Bueno, awe meinta nos ta na e facilidad di educacion di Kia, caminda cu nos lo ta, of nos ta presencia e training cu ta tumando lugar. Nos tin un par di dia caba e training aki ta andando y mi tin cu bisa cu mi ta sumamente contento y tambe satisfecho cu nos a haya señor Van Leenen cu den pasado a traha pa husticia na Aruba a hunto cu nos e tempo aya set up e programa di cacho na e diferente facilidadnan zowel na polis como na Kia. Y awe ta bek pa duna un training, upgrade nos hendenan y certifica nos nos geleidersnan. E ta hopi importante pa realisa cu un hende cu ta bini di pafo ta mira un tiki diferente, banda di hecho cu meneer Van Leenen tin hopi experiencia, pero toch e ta mira un tiki diferente na nos hendenan cu ta diariamente bezig. E loke mi a tene for di dje te awor aki nan ta complimenten so, e ta duna indicacion cu nos hendenan ta haciendo nan maximo esfuerzo, nan ta train continuamente y nan tin nan nan cachonan na un nivel hopi halto. Pues esei ta un tremendo noticia. Nos a palabrá cu nos ta mira tambe con nos ta sigui ke tipo di train aki den futuro y e certificacion di nos nos cachonan y nos hendenan. Y banda di esei mi ta kere hopi importante pa realisa tambe bo ta mira e calidad di loke nos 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 por presta na Aruba. E ta un programa cu cuminsa mi mes e tempo aya a sete hopi duro pa nos a logra esaki zowel na kia como na na polis. I bo ta mira ku despues di hopi aña tin diferente kontratiempo a nan a pasa den dje, pero tòg nan a sa di keda eksistí komo tim. I bo ta mira e importansia di funshoná komo komo tim, dus pa tin e sosten na otro pa por hasi e trabou i tambe e kontinuidat ku bo por garantisá ora bo tin hendenan ku tin un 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 dedikashon i un determinashon pa hasi e trabou aki pa hustisia. Na kia nan ta un ròl hopi importante den loke ta E siguridat den e instituto i rònt di e instituto i na polis nan ta hasi uso di e kachónan lógikamente pa diferente tipo di trabou. Bo tin esnan ku por hole droga, hole munishon, bo sa mes por a mira ku kon tiki holó nan mester pa nan por yega na droga, na munishon, na arma i tambe nos tin kachó surveillance ku por bo por usa na momento ku ya bo mester detené un hende òf ku bo mester kontrolá un grupo di hende ku ta lanta kontra di outoridatnan. Ora nos a kuminsá e nan ta mas grandi, awor aki nan ta eigenlijk na e sterkte di tempu ku nos a kuminsá i mi ta kòrda vários di esnan ku a kuminsá ku e programa di kachó i mi tin ku bisa ku semper ta hendenan hopi dediká, ke men no ta asina ei ku bo por hasi tin hopi muchu mas grandi pasobra bo mester por selektá hendenan tambe, pero e tim ku nos tin awor aki ta un Un size akseptabel, lógikamente ku tin kaminda ku si bo tin hende ku tin e talento i ku por dirigi kachó ku nan lo por ta parti di esaki tambe. Nos lo perkurá pa awor aki nan no solamente pa e aspekto aki pero pa tur e aspektonan di trabou di polis pa nos por atkirí mas hende pa traha. Nos tin un skarsedat sowel na kia komo na na polis di hende, na yustisia kompleto bo bisa i nos ta hasiendo esfuerso awor aki pa rekrutá hende. pa bin traha zowel na prizon komo na polis i nos ta spera ku esei lo bai tambe redusí e preshon ku tin awor aki na Recuerdo Polisial pero tambe ku ta wòrdu sinti den komunidat pa falta di handhaving ku nos a konosé pa hopi aña. Esaki ta parti di loke nos tin di ofresé i mi ta kere ta hopi importante no ku hende por mira esei pasobra hopi bia e trabou ku polis ta hasi ta tuma lugá un kaminda ya for di bista di e komunidat pero Bo ta mira ku na momento ku bo presentá loke polis ta hasi òf si tin open dag, e antusiasmo ta sumamente grandi. Foral si e kahenan hopi hopi yòn, sumamente grandi nan e antusiasmá ku e kachónan ku ku nos tin. I mi tin ku bisa ku ami mes ta sinti mi hopi hopi honrá di topa un di e kachónan bèk awe ku diestres aña pasá mi ta tende mi brasa hopi chikito òf hopi yòn. Awor aki bo ta mira si ku edat a subi, pero e ta traha tremendo ainda i e ta daba un satisfakshon, e ta algu hopi hopi bunito pa wak.